Билигин биһиги Кыыс Амма ытык сиргэр баар буола түһүөххэйин. Бу күннэргэ Амма бастыҥ нүмердээх орто оскуолата сыл түмүгүнэн бастыҥ үөрэхтээх, уопсастыбаннай үлэлээх, спорка ситиһиилээх үөрэнээччилэрин бэлиэтээтэ. Үтүө үгэскэ кулуйбут оскуола күнүн туһунан билигин салгыы биһиги кэлэр сюжетка көрүөххэ. Үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэр, бу күннэргэ суруйааччы Владимир Галактионович Короленко аатын сүгэр Амма бастыҥ номердаах оскуолата үөрэнээччилэрэ, учууталлара аналлаах оскуола күнүн тэриттэ. Элбэх билиини, көрүүнү биэрбит тапталлаах оскуолабыт быйыл 155 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтиир. Оскуолабыт улууска, республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх оскуолалар ахсааннарыгар киирэртэн биһи киэҥ туттабыт. Бу сыллар тухары үгүс элбэх үөрүүлэр, ситиһиилэр, үрдүкүнү дабайыылар бааллар. Оскуолабыт үөрэнээччилэрэ, оҕолоро өрөспүүбүлүкэтээҕи, Арассыыйатааҕы, аан дойдутааҕы кэмпириэнсийэлэргэ, бэстибээллэргэ, спорт күрэхтэһиилэригэр мэлдьи кыайан-хотон кэлэллэр, үөрэхтээһин араас тэрээһиннэригэр кыттан үгүс ситиһиилэрдээхтэр. Оскуолабытыгар бүгүҥҥү күҥҥэттэн 653 оҕо үөрэнэр уонна аҕыс уонча педагогическай үлэһит үлэлиир. Оскуола бу сылга туох улахан ситиһиилээҕий? Быйылгы сылгаттан оскуолабыт ситиһиитэ диэн олус элбэх. Ол курдук оттон оҕолорбут араас олимпиадаларга улуус да буоллун, республика да буоллун ситиһиилэрэ элбэх. Ону таһынан военно-патриотическай клуб «Эрэл» быйылгы Снежный барс күрэҕэр республика үһүс миэстэлээх ситиһиилээх. Оскуолабытыттан быйыл 155 сылын бэлиэтээри турабыт. Онтон юбилейын күнэ октябрь ыйга буолуоҕа. Онтон туох баар выпускниктары барыларын ыҥырабыт. Тэрээһиҥҥэ биһи корреспонденнарбыт, бэтэрээн учууталлары, бастыҥ үөрэхтээх общественнай үлэлээх оҕолору кытта көрсөн санаа атастастылар. Оскуола күнэ диэн буоллаҕына, оскуола сылы быһа үлэлээбит үлэтин түмүгүн көрдөрөр буоллаа дии. Оҕолор холобура үөрэххэ, үлэҕэ, спорка, культураҕа бары өттүгэр туох ситиһиилээхтэрин ону бу нэһилиэнньэ иннигэр отчуоттуур курдук буолар буоллаа. Оннуттан холобура уруккуну тэҥнээн көрдөххө, билиҥҥи оҕолор олох туох диэххэ өйдүүн-санаалыын туттардыы-хаптардыын атыттар. Мин көрдөхпүнэ өссө тупсан иһэллэр, эчи кэрэлэрэ да бэрт, үчүгэйдэрэ да бэрт. Уонна бу холобура ситиһиилэрэ бу успуорт да көрүҥэр уонна ити арааһынай художественнай самодеятельностька, араас олимпиадаларга, араас ити научно-практическай конференцияларга ситиһиилэрэ элбээн иһэр эбит. Республиканскай туохха үһүс место буолбутум, олимпиада, математика олимпиадатыгар. Уонна өссө Көтөр мээчик диэн волейбольнай тугугар күрэхтэһиитэр биһиги хамаандабыт иккистээбитэ. Уонна өссө призер буолбутум. Бөтүҥ НПК күрэхтэһиитигэр уонна өссө мин бастакылаабытым республиканскай хоһоон ааҕыытыгар. Оскуолабыт салгыы хайдан баран истиин, оҕолор үөрэхтэригэр кыһалын үчүгэйдик үөрэнниннэр, экзаменнэрин үчүгэйдик туттардыннар. Сүбү курдук оскуолабыт сэргэхтик уонна өрө көтөҕүллээхтик ааста. Оскуолабыт үбүлүөйүн бары долгуйа күүтэбит, бэлиэ күммүтүгэр бэлэмнэнэбит. Саҥа күҥҥэ Амматтан Александр Калашников, Азия Игнатьева, Виктория Федорова, Виталия Малакайцева, Айна Дмитриева, Алина Симонова, Валерия Петрова.